Hola gente bonita, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Ya saben que darle like, compartir y suscribirse. Todos sus deseos serán realidad. Chicos, antes que nada, ya verifiqué el audio y pues sí, ya puedo grabar con audio. La vez pasada tuve un error y es que lo grabé y había desactivado el micrófono y no me había dado cuenta durante toda la grabación. Y la otra es que mientras yo estaba explorando esta zona de aquí, o sea, yo estaba explorando tranquilamente, como pueden ver ya tengo muchos teleports activados. Mientras yo estaba explorando, lamentablemente la misión se activó sola, pero no se perdió gran parte. Creo que se perdieron unos 2 o 3 diálogos. Aquí claramente nos dice que Crónicas de Acipatravana es la siguiente misión. En el video anterior ustedes pueden tranquilamente ver que esta es la siguiente misión. No pasa nada, no se han perdido absolutamente nada. Ok, simplemente me dicen que sigue a la jareba flotante. Jarena flotante, ok. Allá tengo un cofre el cual quiero abrir, así que yo creo que para no perderme este cofre, pues lo voy a abrir. A ver, algo me dice que tengo que matar a esa cosa. Por cierto, ya tengo al Hazen. Y es que fue muchísimo tiempo el que... ¿What? A ver, yo aquí perdí algo. Aquí me sacaron... No perdí nada, Son dos eventos, sí. Ya, como pueden ver, ya se terminaron los eventos, incluso ya cambiaron. Y estos también ya están por terminar, 9 días y 6 días. Y pues saqué al Hazen. Hace 0 obviamente, y no pude sacar su arma, pero aún así voy a seguir tirando en este banner. Otra cosa también que tengo que decir, a ver, esto es un material nuevo también, flor funeraria. Esta flor le encantaría a Jotao. Y otra cosa que les tengo que decir es que la razón por la que no grabé video tan seguido a pesar de mi error fue porque como que me cabrió. O sea, cuando estaba editando el video me cabrió saber que no había audio. Y lo dejé así, creo que por 1 mes, 2 meses. Entonces, pues bueno, el día de hoy me recompuse y grabé el video anterior y estoy ya de paso también grabando esto. Este bicho de aquí no sé cómo se llama, nunca lo había visto. O a lo mejor sí, porque no me salió. No mames, me mató. Bueno, en parte no lo tengo tan subido. No tengo al personaje al 90 aún. Y ni siquiera le tengo los talentos. De hecho, ni siquiera tiene bien los artefactos. Solo creo que tiene 3 artefactos. Pero bueno, así es la vida. Así pasa a veces. Ok, ya tengo el cofrecito. Ahora sí, a continuar. Ah, no, antes que nada también tengo que poner a Zorus. Cierto que en esta misión tengo que usar mucho a Zorus. Ah, no, sí lo tengo puesto. Esto les va a encantar. Ya podemos usar 4 cosas en el inventario. O sea, 4 cosas en lo que es la ayuda, por así decirlo. Y pues en una de esas tengo el cofre, el buscatesoros. A ver, este es el bichito que yo tenía que seguir. Aquí había unos cofres, pero yo ya los saqué. Entonces fue aquí cuando se me activó la misión. Pero no pasa absolutamente nada. Como les digo, no se perdieron de nada. Simplemente se perdieron de unos 2 o 3 diálogos. Ah, y esas cosas que están en el mapa. Si ven que aquí en el mapa me marca algo. Bueno, aquí no, pero en el mapa, aquí en el minimapa me marca algo. Son como otras misiones. Yo me tengo que acercarme y se activan otras misiones que vendrían siendo estas, ¿sabes? Esta de aquí. Despertar. Me dice que lo siga. Ah, bueno, que tengo que seguir. ¿Ustedes qué creen? ¿Que tengo? ¿Lo activo ya de una? Cosa que así no se me olvida. A ver. No. Sí, ahí está. Muy bien, vamos a migir. Debería estar ahí adelante. ¿Por qué parece que Zorus no está muy contenta? No sé. Yo lo veo igual. Vale, hasta ahí nomás termina. Eso es activar la misión. No se pierden de mucho. Y pues a mí se me activa el... Ah, no está. Qué raro. Bueno, no importa, vamos. ¿A dónde tengo que ir? No sé por dónde se fue. Ah, por acá. Siento que como que se está lagueando un poco, ¿no? Sí, ¿verdad? A ver, aquí. ¿Qué es esto? Eso no sé qué es. ¿Un botón solo? No sé qué es eso. Pero bueno, lo que busco está más adelante al parecer.
A ver, aquí había algo. No. Me equivoqué. Estas flores las voy a recolectar porque no sé cuándo las voy a necesitar. Y aquí está Mihir. No, ¿qué es esto? ¿Qué es todo esto? No. A ver, aquí hay una bruma. Llegaste al destino. A ver, ¿pero en qué consiste la misión? Dice, para obtener la corona floral necesitas la ayuda de las paris de Mihir y Rashur. Quizás puedas encontrar el resto de Mihir en la Manigua Acipatranaba. No sé quién demonios les pone estos nombres, pero lo estoy odiando. A ver, ahí se activó algo. Detesto, no saben cómo detesto que los de Joyolab, bueno, los de Joyoverse tengan tanto dinero y no puedan pagar, ¿cómo se llaman? Dobladores, ¿eh? O bueno, personas que hacen doblaje. No hay tiempo para comentarios sarcásticos. Adorable e imbatible Sorush. ¿No hay forma de convencerla? XD. Solo tenemos que usar el poder de las espinas. ¡No me dejaste leer, cabrón! Busca una forma de disipar la niebla. Creo que aquí voy a necesitar... A ver, ¿a dónde marca esto, cierto? Esa cosa marca algo. Tengo una teoría. Ya. Y ya. Tengo que regresar. Oh, shit. Ojito porque ando con uno menos. Cierto, ahorita que me acuerdo. No tengo el Hasen. Ah, vale, es hidro, es hidro. Vale, ahí está. Debería haber reanimado al Hasen, pero qué pereza. Y no voy a gastar comida en él, así que qué pena. Dice que tengo que ir para acá. Acá me señala. Ah, sí, aquí está. Mi giro. Está bien, mi giro. Todo gracias a su magnanimidad, Sorush. Ni yo estaba enterado de eso, la verdad. ¿Cómo detesto que no haya audio? En serio lo detesto, pero tampoco les puedo estar dictando cada cosa. Lo intenté en el video anterior, el audio, dentro del audio que se perdió, lo intenté en el video anterior y créanme que hacer la misma voz para tantos personajes, lo único que hace es confundirlos. Entonces mejor lean, ¿ya? Lean. Yo haré la voz del Tabibito y así nomás llegará mi interacción. Es una descripción un poco distinta de la realidad.
Es una cuestión de orgullo. Ok, vamos, tenemos que seguir. Ok, solo entendí que tu papá te pegaba. Bueno, a ver, A ver. Han salido de la nada. ¡Ay, no jodas! Por cierto, este bicho de aquí deja... Bueno, no me ha dejado nada esta vez. No, no pude curar mi Raiden. Yo no tengo que hacer algo acá abajo. Yo creo que sí. Sinceramente, antes de seguir a este bicho... O sea, no se fue. Pues se sigue alejando y a gran velocidad. Sinceramente, antes de seguir a ese bicho quería hacer otra cosa. Pero... A ver, sí, vamos rapidito. Por ejemplo, allá hay una puerta. Y esto quiero ver qué hace. Ah, sí. Ah, termina. Sí, aquí hay una puerta. Y creo que esto se abre cerca del bichito este. Vale. Ok, aquí hay una misión. Y creo que la tengo marcada. Sí, la tengo marcada. Ya hemos estado aquí. Ya hemos estado aquí y... No tengo que hacer mucho ahora. Es una misión de mundo. Eso lo vamos a dejar para otro día. Igual la tengo marcada. No pasa nada, vámonos. ¿En serio solo era eso? Yo pensé que tenía que hacer más. Sinceramente pensaba que yo tenía que hacer más, pero bueno. A ver, de acá venimos, ¿no? Hay una cueva. Y vale, encontramos algo. De esto sí no me tengo que ir. Recoger. ¡Ah, muérete! Y aparte tenemos que seguir. Ok, yo sé que tengo que hacer la misión. Pero es que esto también es importante. Dice, debido a la cristalización no puedo... A ver, ¿cómo era que se solucionaba esto? No me acuerdo. Sinceramente no me acuerdo cómo era que se solucionaba esto de aquí. Esto es por la cristalización. Ok, ya. Creo que ya recordé. Vale. Ok, ahí está. Esto era lo que tenía que hacer. Y de paso ya tenemos un cofre. Y un logro nuevo. Y acá que hay... Acá también hay otro cofre. ¡Ey! Salirse del camino no fue en vano, chicos. Salirse del camino no fue en vano. Vale, y para acá... Ah, para acá que hay. Y acá hay otro cofre.
Ya. Lamentablemente el loot que me dejaron los monstruos no me sirvió mucho porque es inerte. Pero bueno. Ya, a ver, aquí termina este camino y ya no tengo que explorar nada más. Ya recogí lo que tenía que recoger. Para acá ni camino, ¿verdad? Parecía que... Ah, a ver. No es, solo un hueco que se ha quedado. No es. Vamos rápido, que tengo que ir con mi Gear. Vale, yo voy a ir caminando y ustedes solo me verán teletransportándome. Y ya hemos llegado con mi Gear y ya tenemos la cosita esta para seguir pasando. La habíamos encontrado atrás y aparte habíamos encontrado un cofre nuevo, solo que no lo grabé, pero bueno. Era un cofre de madera, un cofre común. No podemos relajarnos hasta haber eliminado la amenaza. Perdón por la pausa, pero es que la luz no me dejó leer la palabra hasta, entonces no sabía qué decía ahí. Sí, a mí también me está cayendo mal Sorush. Wow, ok, esto es triste, ¿eh? Ok, eso fue hasta cierto punto poético, ¿eh? Reunámonos más tarde. Voy a decir que sí, la verdad es que no sé dónde encontrarlo, pero voy a decir que sí. Ok, dice, dirígete al piélago Burukasha. Claro, ¿y para dónde es? Creo que queda lejos. Sí, bueno chicos, pues es cruzando este río, así que no me queda tan lejos. Piélago Burukasha. Ah, no quería nadar. Vale, aquí está mi giro. Y ahora Sorush está más cerca de la corona floral. ¿Qué le pasa a Sorush? En serio, me está cayendo un poquito mal, pero vale. Digamos que es media tsundere. No tienes que imitar a nadie. Y ahí se va. Toda enojada y resentida. Qué wea. Porque Sorush no ha concluido su obra magna. Debe estar muy preocupada por eso. No parece mal.
Ok, hemos acabado con la misión, con la primera misión. Pensé que iba a ser más larga, pero estuvo bien, estuvo bien. Y 40 productos, vamos a hablar con Mihir, a ver qué nos dice. Háblame de sus responsabilidades. Ok, ahora háblame de Sorush, por favor. Háblame de Sorush. Ok, creo que la última no es nada. Me parece que la última no es nada. Dice... No te molesta más. Sí, la última no es nada. ¿Será que yo puedo leer la mente de mi hija? No. Bueno, chicos, hasta aquí llega el video de esta... había acá al lado... Había algo mío, ¿no? Qué raro. Bueno, chicos, hasta aquí llega el video de esta semana. Si les gustó, denle like, compartan y suscríbanse. ¡Oh! De repente le dio un lagazo a esto. Oh, shit. ¿Por qué pasó esto? Esto no es normal, ¿eh? No para mi teléfono, pero bueno. Ya. Se estabilizó. Ahora sí, me despido. Si les gustó, denle like, compartan y suscríbanse. Ya saben que al hacerlo todos sus deseos serán realidad. Chao, chao.